Цӕгат Ирыстоны дарддӕр ӕххӕстгонд цӕуы парти Иугонд Уӕрӕсейы проект «Городская среда», зӕгъгӕ. 4 азы дӕргъы проекты руаджы бантыст саив кӕнын куыд фӕлладуадзӕн бынӕттӕ, афтӕ бирӕфатерон хӕдзӕртты кӕртытӕ. Объекттӕ равзарынц цӕрджыты курдиӕттӕм гӕсгӕ. Ныртӕккӕ куыстытӕ цӕуынц Алагиры. Аразынц дзы ног фӕлладуадзӕн бынат. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Хуасдзауты Алинӕ. Ног асфальт, къӕйдуртӕ ӕмӕ бандӕттӕ. Хетӕгкаты Къостайы уынджы 103-ӕм хӕдзары кӕрты хуыз ныр у ахӕм. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕронмӕ баххӕст кодтой ӕртӕ къуырийы размӕ. 30 азӕй фылдӕр ӕм бӕстон цӕстдард нӕ уыд. Кӕрты ног фӕлгонцыл цин кӕнынц хӕдзары цӕрджытӕ дӕр. Районы администрацимӕ бахастой хъӕппӕрис, цӕмӕй цалцӕггонд ӕрцӕуа. Нашему дому Ацы хӕдзарыл фӕндзай азӕй фылдӕр цӕуы. Асфальты уӕлцъар та ӕрмӕст иу хатт уыди ивд. Дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ нын куы раивтой, уӕд ӕнӕзылдӕй баззад. Фарон администрацимӕ курдиат бахастам. Сӕвӕрдтой нын ног бандӕттӕ. Суанг ма нын ахӕм уавӕртӕ дӕр сарӕзтой, цӕмӕй къӕвдаты рӕстӕг нӕ кӕрты дон ма ӕмбырд кӕна. Тынг ӕхсызгон нын у. Энергетикты кварталы дыккаг хӕдзары кӕрты куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Зӕронд уӕлцъар сног кодтой, уыимӕ ма йӕ сымраст кодтой, цӕмӕй ӕвзӕр боныхъӕды рӕстӕг кӕрт донӕй ма дзаг кӕна. Абон райсом нӕ куыстытӕ ацы кӕрты фӕуыдзысты. Ног къӕйдуртӕ дзы сӕвӕрдтам, хъуамӕ ма сӕвӕрӕм бырондӕттӕ ӕмӕ ног бандӕттӕ. Уыцы иу рӕстӕг кусӕм сыхаг цыппӕрӕм хӕдзары кӕрты дӕр. Ног фӕлладуадзӕн бынат цыбыр рӕстӕгмӕ фӕзындзӕн Алагиры центры. Ныр уал кусджытӕн бантыст къӕйдуртӕ ӕмӕ рухсдӕттӕн системӕйӕн сӕ зындзытӕ сӕвӕрын. Фӕзын йӕ астӕу та уыдзӕн цъӕх фӕлыст. Фӕзуаты уӕлцъарыл сӕвӕрдзысты асфальт ӕмӕ брусчаткӕ. Работы начали где-то полтора. Мӕйы ӕрдӕг кусӕм ам. Ныртӕккӕ куыстытӕн сӕ 60% баххӕст кодтам. Сентябрмӕ сӕ кӕронмӕ ахӕццӕ кӕндзыстӕм. Уӕлцъар уал асфальт сӕвӕрынмӕ цӕттӕ кӕнӕм. Ног фӕлладуадзӕн бынӕттӕ саразын ӕмӕ кӕртытӕ сцалцӕг кӕнын бантыст парти Иугонд Уӕрӕсейы проект «Городская среда»-йы руаджы. Ӕххӕстӕй кӕнынц 4 азы дӕргъы. Уыцы рӕстӕгмӕ саив кодтой 100 фӕзуатӕй фылдӕр республикӕйы алы районты. Ацы аз куыстытӕн федералон бюджетӕй радих кодтой 200 милуан сомӕй фылдӕр. Партийы минӕвӕрттӕ ӕрвылбон сӕ цӕст дарынц, куыстытӕ куыд цӕуынц, уымӕ. У нас есть обратная связь, даже сайт есть. Цӕрджытимӕ нӕм ис бастдзинад, сӕ курдиӕттӕм сын не ргом ӕппынӕдзух здахӕм. Ацы аз дӕр бирӕ куыстытӕ ӕххӕстгонд цӕуынц, куыд Дзӕуджыхъӕуы, афтӕ районты дӕр. Абон кӕсӕм Алагиры цы бынӕтты цӕуы куыст, уыдонмӕ. Кӕртытӕ уынут, рагӕй цалцӕггонд нӕ уыдысты. Проектмӕ сӕ бахастам, цӕмӕй цӕрджытӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ уа сӕ рӕстӕг ӕрвитынӕн. Объекттӕ равзарынц цӕрджыты курдиаттӕм гӕсгӕ. 2012 азы кӕронмӕ проекты фӕлгӕты республикӕйы базилдзысты 127 кӕртмӕ ӕмӕ 38 ӕхсӕнадон фӕзуатмӕ. Се хсӕн Дзӕуджыхъӕуы Сабырдзинады проспект ӕмӕ Хетӕгкаты Къостайы фӕз. Хуасдзауты Алинӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.